Hmâo yơh phim kâo tŭm anai, mă lu ah. Năng hăm phim ngă mrai. Anai kâo kuai tua ai yă yơh năng. Anai jĕ bio kăn Vancouver. Jĕ bio khŏm lŭk phara. Jĕ bio Vancouver phara. Pơ anai kôl ih thâo lui ta. Ih kơ čô, ih ha čô, ih thâo, ih hmâo tơlơi dưi ta, ih ya. Pih mơi ngă soh đĕč. Ih hmâo tơlơi dưi ta. Kơ anŭn, kơ lơkol khŏm pơrơ̆ng kơ anŭn. Wai mă yŏk. Peo, peo, peo. Ê si. Tŏ brơi mă yŏk, mŏ ană. Mă kơ pơtih anai. Ê si, ê si anai, ôh, anai. Ri ara anai ha, dŏ ƀơi anăp, ƀơi anăp ha. Anai. Sit down, sit down. Čang yơh, hmư̆ kâo ha. Ngă, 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 ngă. Mă kơ anai kuai hŏ hmul, hŏ hơget ta, mă kơ anai đah. Lač. Đah yơh, mă kơ anai. Mă kơ hlom tơ kuai hmul, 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 hmul. Mă kơ anai number one. Wă, wă, čih tơ anai yơh kơ anai. Ruh, ñu ruh anai, ngăn đah. Ruh ngăn đah yơh anai. Ñam Canada soh ñam. Anai, mre kơ plei. Anai, anai. Anai, kơ plei, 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 plei. Anai. Anai, ñam anai, păn đah anai. Anai, đah păn anai. Kơ čă ñam păn săm tơ. Wă mơ̆n tơ, ñam mơ̆n tơ. Yă ƀă čao mĭ thơ. Anai. Mă kơ ñam mơrĕ ia anŭn kơ yua. Ô. Ô, mơrĕ ia anŭn hă? Ơ. Kơ lŏ thâo yua mơ̆n. Kơ lĕ ñu dŏ ƀơi ngŏ hŭn ta mă hak lĕ. Anai ta. Tơ anai ta tơră lu tŏ. Tăk anai ƀơi anŭn anai, hak anai. Tăk anai ƀơi anai. Pơmăng hak yơh. Ñam kơ tơ̆ng. Ô. Ô, ô, blah anai yơh, ô. Nă. Huă kơ dah, yua kơ sa. Anai, ƀing mre buă sa hă ngă. Anai buă. Anai ñu buă mơ̆n, anai ñu buă mơ̆n. Hmâo hmâo anai. Anai ñu, anai ñu. Anai kơ rak lĕ bơ̆n bê klĕ. Ăp kơ thâo ñam anai. Kĕp ƀă jao mơ̆n anai hă anai. Hrŏm dŏng, hrŏm trañ ñu anai, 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 anai. Thâo ih păn. Aduh, apa kơ ñu? Dăp bơka mơ̆n ñu ngă dăp bă. Kơ anai, anai kơ kơ brơi klĕ bơ̆n. Čăp klĕ klĕ. Anai anŭn kơ lĕ đe kĕp kơ ngă ih, kơ ta kơ pă anŭn kơ jơ. Thâo. Hiam. Thâo pă anŭn. Đe kơ. Ih kơ ngă krong ai. Kơ guang mă anŭn lĕ ta. Anŭn, anŭn kơ lĕ, hơi ta. Mơ̆ng đe hă, ta pă hă, ngă hă. Mrâo Việt Nam ñam. Ama, mă lĕ, mă lĕ kuai, mrâo kơ mrâo kơ tơ̆ng hă. Kơ yang ƀuh, yang čuah blơi lah. Nŏ, ƀuh Việt Nam anai anai ngă pơkuet. Tơm anai. Kơ đăng lah mang, yang čuah blơi pơ kơ. Ƀai ngŏ ta anŭn. Ƀai ri anŭn. Ƀai ri. Čŏk lah, čŏk hiam lah. Ñu kĕt hă čŏk, hă čŏk anai yơh. Anai hiam anai khuă. Kleng mi anai thâo anŭn mơ̆n. Gih lĕ čŏk tơ. Aduh, ngeh anai rai. Anai gao đe ñu anai ta thâo yua.